Znate ono već da, ne znam, Bog stvori pčelu, đavo muvu. Bog stvori psa, đavo mačku. Bog stvori, ne znam, ovcu, đavo kozu, Bog stvori ovo, Bog stvori čovjeka. Je tako? Analogiju sami. E sad, muškarac otkrije reči i izmisli razgovor. Žena otkrije razgovor i izmisli neko ugovaranje, pretpostavljeno. Muškarac otkrije poljoprivredu, izmisli hranu, žena otkrije hranu i izmisli šta? Pa dijetu. Muškarac otkrije prijateljstvo i izmisli ljubav. Žena otkrije ljubav i izmisli brak. Muškarac otkrije ženu i izmisli seks, žena otkrije seks i izmisli redovno migrenu. Muškarac otkrije posao i izmisli novac, žena otkrije novac i sve ode tamo. Tako da se mole muškarci da bi se ništa ne izmišli. Bez bednije. Sad ćemo opet čuti